A ban ah second prize nunu, book number 13, serial number 26, Agent Chawngfial, kila ngal le phan a. Bangzan? 40, ka ngai a. Ka nu kiang ka lak di. Third prize. Min 22. Book number 22. Serial number 8, Agent Nunhoi. Nang 22 le hi maw, nang Agent hilo maw? Amang tum nai lo ka lak. Lalboi. Serial number 24, prize, fourth prize, Zaphet, book number 14, Agent Tingmoi. Zaphet. 20 tak di. A nung lam kia. Fifth prize, Elena Sipi, book number 16, serial number 3, Agent Soson. A tanna ding 20. 20 na piak lo leng kipe dik lo dei chu. Fourth prize a pat seventh prize tan 20. Sixth prize. Ningpi, book number 5, serial number 24, Agent Tingmoi. Seventh prize, Pupu, book number 7, serial number 5, Agent Nunhoi. 20 a tat ding hi. Eighth prize, Jamie, book number 27, serial number 9, Agent Zoe. Koi. Nal maw zi dan na. Ok suk te, ok suk te. Zia chun zi ta. Item te ti zing a. Pakhatna chung ding u, i Hoikim, 42 vei lak ah, 42 vei. Chunnu Hoisang, 42 vei lak ah 42 vei. Ahi chu paniu a chu kai, a kai dan kibang chu hi. A paniu, a bang hileh, zia piakdawna hi kochuam chairman in ei nei piak intin, zia ei nei piakdaw tak ahileh KNP va, KKP te kha, a nei kibawl dan a, KNP nung masa ti daw ta, KKP thong nu le mi pa ke chu ke pa ne. Tuin, ei piakpiaktu ding, Upa Kaiman kochuam chairman lo ko ngal hi. Min hi Nu Tinghoikim leh Nu Hoisang hi. A pute hiloleh, sulpaite hi hen lang hiloleh, an thangkhamte haw, koitamte hi hen lang, ahiloleh, koitamte, khuitamte ti haw. Zia i nasep dan te haw hi, tawmnga tamtak i um a, te chu kipâkman neu cha cha hile, thil thupi lo hile kipâk i sak ma in, CNT in ka va bawl a. A masapen in, anchang hang bawlte, Nu Nimboi, Nu Nimboi hi, Mark Lawngpi hi, Nu Nimboi hi a, amaute si hi, Nu Nimboi masan tin a zaw le, Nungak Lawngkim a zaw le, Nu Nimboi tin pedok dingin, KMT palai upa Kaimang. Nu Nimboi zia Holy Bible hi tukum 2022 sung a chang hang bawl a tawm ngai tak ah la pan tum ziakin kipâk le sakna'n KNP in le sakna sâng pen ka hon tiu. Secretary Hoisanglem, Chairman Thiannu. A dangte kha chu sim la tan chen chu kibang a, min kibang lo mai mai chu hi. Chu kha la an chang ham ei dawl kit te hi a, kipâk um ma ma. Nungak Lawngkim. An chang ham koi tamte ti hi, nu, upa nu Ngenmaimi hi, an chang ham. Koi tamte ahi. Ama a um theilo le, insung mite an lau. A panina khan, an chang ham ahin, second ahin nu Neikhal ahi. Pava 1300 ahi, kg chun 325 ahi. A first a nu kha le nung ding la hi a. Pava 1430 ahi, kg chun 357 ahi. Third chun nu Moi, pava 1296 ahi, kg 322 ahi. Hepina an chang, KNP an pia ahi, thak seng ah khatvei kidawn ahi. First in Nu Nemngainiam ahi, cover 342, KG chun 86. Second ah chun Nu Mawi ahi, cover 310, KG chun 77 leh kim. Third ah chun Nu Neiphal ahi, cover 300, KG 75. Zosia chu anchang tham leh hepina anchang ah koi tam pente a pui thei ding hi lang tunin palai chu ki hala. Chuleh, insuan a hin anchang ham a koi chiat a, nu zosia khawsung a hin a peng bel kuama umlo in anchang ham a koi chiat a. Ziate hi insuan a hin hawm khawk ding a kiti hile, zia vak vak ah, khumian mun ahilo leh, na nong kai um sâng in, a neitu anchang ham hi kenpi in a kenkol ahile le, a neitu chu kochuampi hi, zia kun tu chung hi kochuampi le kipak chu, a kipaksakna kidan tawm in a bawl nuam tho ding un ka gingcha ua, zia chun kenpi in tin insuan suan ah khat khat a ko sâng in, upate, bial tin upate khut a hin kikoi in lang, a hem ki a lemchâng hileh, hem hilo leh sawm a khat a dawn diu hile le khawk lo in, ama lemchâng dan dan a insuan ah a la hawm ding un kipedok leh ti hi ka ut ua, zia chun KNPte bawmdok sese lo in a peng deu in, bial number 1 ah, bial number 1 ah, bial upa kha, Upa Kaimang maw, Upa Kaimang. A thak ding, tu a thak dingte ta January tha hin Bial number 2 hin Upa Lui. A kithuapi dingte pakhat pen pen. Bial number 3, Upa Lemmuan. Prize a la la masate bial, a la chang tate, a la koi tamte kha, i ngailo de hiu ti kha, upate khan het ngai ding. Zia kha tawng vai tha malam ni la. Chuleh, tukum hi KNP, kochuam in KNP palai ding a mi ni nei tel ti pu, Upa Kaimang chu upa na hi lo. Amaute le, tukum hun sung zosia, a poimawna zosia, a haksatna hi na la ding a poimaw le ka sawl le mu hi ka sa kum hang tu la. Ka kipak ko, ka thu hi lo, cha ti hi, lo ngai ti ei panpi ziak un kipak i sa ngai in, palaite gel le hung ding khawm ding keu kha ne. Chairman hung ding le thei la. khen a, zia chu thaphu ti kha hi. Zia thaphu tawh kha pe masa, pe masate kha kipâkman piak ding ti hi Nu Kawlchate group in pe masa pen u, amau kha Nu Kawlcha um ahileh, amau kha. Mai a um le leng, mai a um hi na mai. A zaw le, Nu Bialngaihau tukum hin KNP in Seng Chawngvel a kiti le, a la kichadok lo in, a la kichadok lo ma na ma khan, ti ken tu ken ka ti, ka vak hiau a, zia khan ngai le ngaitua talo in. Kha la kipoi tawp a, aman le khatvei a dawl zaw khan gen tawp. A seng koi zaw hung tua. Kipak um ma ma, kipak a sak ngai in KNP in piak thei bangma kinei pua. Zia seng haw hi thil man tam tak hi, zia chun kipak a sakna ti dan in zia chi ko pakhat mai mai le le hung lâk piak phan e. In mai lam a um ahile hung kit e, hau pui. Insung mite hung la tau a, kipak um a. Tukum a hin quiz, nute'n Bible lam ah khandaw theina i kha i tin kikhopna in quiz a kibawl a. Zia a hin quiz le hin mi pathum a kibawl ta. Ziate chu Upa Kaimang, Nu Tingcha, Nu Ngaisang ahi a. Amaute haw hi ding thim leu le, hang thim le le, quiz question ei la sep pi te hi di khun kipakman kibawl le ka ti a, zia chun, tu'hin Upa Kaimang khun ding san lam kipakman chu hung la phan e. Nu Tingcha. Chuleh kikhawm tam, kikhawm tam leh quiz dawn tamte a le ti le, chun quiz dawn tam a hin chairman nu ahi ziakin, finance nu khan chairman nu hi. Committee member lo hi a kikhawm, um bik lo ziakin, chung ah thil le hui na thil hui bawl mai hi ti a kigen sa i ta chu ki u. Ken hui sa mai. Tuna pangte, a dik hial a um diam, ahiloleh ei hetsak lo maw maw, a um kha diam le ka he pua. Kum bul a pat an sikna teu Pathian in a malsawm a, khenkhatte chu damlo ziakte haw ahi, exam theilo ahiloleh khenkhatte haw chu bang hem insung buaina jat chuam chuam ziak le exam theilo a um zing. Pathian in khawtângte haw ei veng a, insung a la kai lo te haw, tukum hi ei khawsung a hin kum tawp exam, final exam hi mang ngai lo, hi lo zia chun, Ei khawsung a te pe nuam le le pe thei nailo hi ziakin, school ei khua kipat ah mun thum a la kai, a la kai te tawh pi thei ding in a la um thei ding a. Le le um dan dan chu bang ngai ti in. Tua hin Panzam Primary School a kipat in Hathiamkim class 1 distinction. Hatnunnem class 1 distinction te mani chung chung a hin, nikum leh tukum in distinction te ti haw vai, ahilo leh topper te ti haw vai, outstanding te ti haw vai, ti hi. Panzam Primary School a kipat a Lalmuankim class B topper. Chule Blue Star Academy a kipat a Chingthianven class 1 distinction. Ebenezer Academy a kipat a Mangminthang class 4. Unity Foundation School a kipat a Zamrokhum class 8. Unity Foundation School a kipat a Jessica Kawlkimchai class 3. Khailalven class B distinction ma hi lo. Damminlin class A. Test a chu, i bang het thei, ka bang zo, te hi bawl thei kha ka hung hi ngai. Gen ka hem ti, ti khak lo ma i bawl thei kha hung hi le hung gen kha kin a ria, a ban a ti ting lo hi pu ziakin. Ni, het kim lo hi. Khial ki kha la um kha thei sek a. A ting nai, a zik ting nai ti le ting lo kha um kha, ta kin le um den kun la. Ti kha thei zik kha, ka bang kha le na. Tutan hin, i kochuam chairman le a prize pawlna tawng seza mai hi mai ta kan thum a. Ama chu ko na pa tai kochuam secretary. A hi, KKP palai hi, a prize tam khen lo le, ei khop tawm. Kan ni hin, ei va khop tawm pi, kan ti sa mo le. Tukum, kum 2022 hun sung ah, khanglai ten, thakun ding hun hi sagi vei a la kihong a, tha sagi vei a la kipuan a, a la kihong a, tha sagi vei a la kipuan a, zia na hin chung le kha la, genthei haksatna tamtakte haw pang kawm ah, khanglaite a la ding ti genna in, Pathian nasep ti in, ti a gen in, tlawmngai tak ah, tha ei hun kuan, i second day, i kuan lam, second day, ei hun kuan ti, Tangval Dawngin ahi. Chun, kikhopna hin Bible quiz a la kibawl a, Bible lam a te haw kimasawn zel theina dingin ti in Bible quiz te haw la kibawl a, quiz, a question hi chu a tam a, ahinla, question hi sim kheu kheu ta pua, a dawnhu tam pen a khan kila zing ahi. Zia nai la dawnhu tam pen hi kivak mun thei ahi. Ziate gel hi thakuan tam pen leh Bible quiz dawnhu tam pen hi kochuamte chun ei hin kei dawn ding a le. Tangval Dawngin. Tangval Dawngin, a um leh a i sum ding a le. Tukum, chun, Bible quiz dawnhu tam pen, nungak dawnhu. Tu'hin, KKP palai lamte, hun lam ah ti ding ka ti. Kikhawm tam pen, kum le kal ah, la noi dai ding hile le, kikhawm, kal ma, dik, zel u. Zia chu, kua hem i ti le, Tangval Sawmunsang Sangneu ahi, 40 vei kikhopna hi, 40 vei ma ama kikhawm a. Chun, talent sukpun a la kibawl a, zia talent sukpun hi, February tha pat khan, sumpi a la kihawm a, tu audit masang a khan a la khawm a. Zia sukpun tam pen chu ahile, Tangval Liangolun 290 sukpun ahi. Ziate ni hi, KKP palai, upa, kikhawm tam pen, Tangval Sawmunsang Sangneu, 40 vei, kikhopna lak ah 40 vei ma khawm ahi. Chun talent sukpun, sukpun tam pen Tangval Liangolun, Tu'hin group prize awm ding kisingsa tai tin, khanglaite kikhop a pat khan kum bul a pat in Bible chawi tam ka kikhop u. Joshua group leh Hosea group in ka kikhen u. Zia na khan Bible chawi tam ka hung khen u, kum bul a pat in ka hung khen u leh Joshua group khan, Joshua groupte kha mi 459, kikhop cheng a hung chawi kha a la kisa, kisa tho a leh 459 vel a la chawi ahi ua. Chun Hosea group khan 357 a la chawi a. Joshua group leader Tangval Sonlal le Hosea group leader Tangval Gunsukunneu ten ei la pi ding ka kisingsa u. Zia ei piak dawk ding ahin, KKP palai, upa K. Lemmuan in, zia ei piak dawk ding a kha le. Joshua group hi a chawi tam pen a first la hi, Tangval Sonlal group leader in a la pi ta le. Ka na le ka hi. Lungngaina leh ngainate, tapuana ka ngai ta, i lim lai nite a tuai khawvel pha hoi zosia, ei limna puan bang a tuai gen se, a bang lutna kumtuang gam ka ngai e. Aw, i kumtuang khawpi ka mun a mun, tahsate lenna gam chu ka ngai e. Lungngaina leh ngainate, tapuana ka ngai ta, ei nem inla aw Lalpa, ta kham lungsun gen thei cha, ei tun in la lenna ka man, lungzin gam khawvel hi ka ngai lo ding. Aw, i kumtuang khawpi ka mun a mun, tahsate lenna gam chu ka ngai e. Lungngaina